Witajcie. Na dzisiejszym spotkaniu chciałem Wam opowiedzieć o sprzęcie i asortymentach pomocniczych, jeśli chodzi o wykonywanie iniekcji gruntowych. Po co w ogóle takie iniekcje gruntowe wykonujemy? Takie iniekcje możemy robić po to, żeby grunt skonsolidować, żeby go wzmocnić, żeby go zagęścić, żeby go uszczelnić. Możemy tego typu iniekcje gruntowe wykonywać również pod płytami, na przykład posadzkowymi albo pod płytami fundamentowymi, w celu na przykład wypełnienia pustek, które pod klawiszującą posadzką się pojawiły, albo w ekstremalnych przypadkach do podniesienia posadzek przy użyciu odpowiedniego sprzętu oczywiście. Na początku musimy wybrać materiał, na którym chcemy pracować. Mogą to być iniekcje żywiczne, mogą to być iniekcje cementowe. Jeśli chodzi o żywicę, mamy do dyspozycji poliuretany, akryle czy żywice silikatowe. Takie żywice najczęściej mają bardzo szybki, bardzo krótki czas wiązania, wymagają zastosowania pompy iniekcyjnej dwukomponentowej, dlatego że mieszanie składników następuje tuż przed podaniem do bakera czy do elementu aplikacyjnego, a jeżeli nasz wybór padł na iniekt cementowy, to wtedy korzystamy z pompy ślimakowej, z napędem ślimakowym i takimi iniekcjami cementowymi możemy wzmocnić i skonsolidować grunt pod posadzką albo wypełnić pustki pod tą posadzką. Jeśli chodzi o asortyment akcesoriów stosowanych do podawania tego typu żywic, to mamy do zaproponowania dwie rodziny produktów. Jedna rodzina to lance iniekcyjne Profi o średnicy 1/4 cala lub geopakery stosowane do iniekcji pod płytami fundamentowymi albo pod płytami posadzkowymi. Kilka słów o systemie lans iniekcyjnych Profi. Profi to lanca zbudowana na stalowej rurze o średnicy 1/4 cala. Taka rura jest specjalnie mechanicznie utwardzana i wyposażona na końcach w gwinty, które umożliwiają łączenie poszczególnych elementów lancy lub dołączanie różnego rodzaju akcesoriów w zależności od tego, jaki materiał chcemy podawać, czy w jaki sposób chcemy podawać w grunt żywicę. Oprócz tych wzmocnień, w związku z tym, że czasami lanca oprócz tego, że służy do wprowadzenia żywicy w grunt, służy również jako wzmocnienie tego gruntu albo może stanowić element wzmacniający całą konstrukcję, postanowiliśmy zabezpieczyć ją antykorozyjnie przez ocynkowanie, po to, żeby zwiększyć jej trwałość, kiedy pracuje w narażeniu na agresywne warunki. Wiadomo, czasami ona pozostaje w gruncie, czasami zostaje fragment takiej lancy zabetonowany. Lance Profi wytwarzane są w podstawowych dwóch długościach 0,5 metra i 1 metr. Na życzenie jesteśmy w stanie wykonać dłuższą lancę, z tym, że to musi być wcześniej oczywiście poparte odpowiednią analizą, czyli mamy możliwość zagłębienia, wbicia takiej dłuższej lancy, czy nie ograniczają nas wymiary budynku, na przykład wysokość kondygnacji piwniczej. Jeśli chodzi o samą budowę tych lans, one mogą występować w wersji takiej, gdzie na końcu lancy znajduje się na stałe zakuty grot i w ściankach lancy wykonane są otwory o średnicy 4 mm, w rozstawie 125 mm mniej więcej, po to, żeby rozprowadzać iniekt na boki. Ten grot, oprócz tego, że ułatwia nam wbijanie, mechaniczne zagłębianie lancy w grunt, pozwala nam pozostawić wnętrze tej lancy niezapchane gruntem, w który wbijamy. Drugi rodzaj lancy to lanca, która nie ma otworów bocznych, tylko jest to lanca przystosowana do podobnego grota, który jest umieszczany na jej końcu. I taka lanca może służyć do podawania iniektu na konkretną głębokość. To znaczy możemy taką lancę zagłębić poprzez wbijanie na
na konkretną głębokość, podać odpowiednią ilość iniektu, następnie wycofać, czyli podnieść tą lancę, wyciągnąć ją z gruntu o 20, o 30 cm i w poszczególnych poziomach podawać kolejne porcje żywicy. Do takiego podnoszenia lanc służy urządzenie, które się nazywa Isopress Pull. Jest to ręczna wyciągarka do lanc. Teraz, jeśli chodzi o ten pozostały asortyment, do sztukowania poszczególnych odcinków lancy służą złączki wyposażone w taki sam gwint jak cała lanca. Wspominałem wcześniej, że ten gwint jest też mechanicznie utwardzany. Cała lanca ma bardzo grubą ściankę 2,4 mm, która to grubość pomaga nam na zachowaniu odpowiedniej sztywności. Nie ma żadnych pocienień montażowych na całej długości tej lancy. Na drugim końcu lancy z kolei, żeby ułatwić sobie wbijanie, jest element, który przykręcamy po to, żeby chronić ten gwint, żeby nie uległ on zniszczeniu w trakcie wbijania. Czyli mamy końcówkę do pobijaka i wbijak mechaniczny, który mocujemy w elektronarzędziu wyposażonym w mocie elektrycznym, wyposażonym w SDS-a Maxa. Po zagłębieniu lancy na odpowiednią głębokość wykręcamy z ostatniego odcinka pobijak i wyposażamy tą lancę w element już przyłączeniowy do pompy. Czyli jeżeli korzystamy z żywic akrylowych bądź poliuretanowych, potrzebujemy kalamitki płaskiej umożliwiającej duży przepływ materiału. Jest to kalamitka o średnicy przepływu 4 mm. I wtedy przyłączamy się do takiej kalamitki nakładką prostą lub boczną. Podajemy żywicę w lance. Jeżeli natomiast zagłębiliśmy lancę i chcemy pracować na iniektach cementowych, to stosujemy wtedy zawór z zasuwką i pompę, najczęściej z napędem ślimakowym, przyłączamy przy pomocy szczypiec do zaworu z zasuwką, podajemy odpowiednią ilość materiału, zamykamy zawór, odpinamy szczypce i możemy przejść do następnego punktu iniekcyjnego, do następnej lancy. Takim dodatkowym akcesorium ułatwiającym zagłębianie lanc lub w ekstremalnych przypadkach przy gruntach piaszczystych na przykład, wbijanie może być wspomagane lub możemy w ogóle zrezygnować z wbijania, jeśli stosujemy końcówkę z odpowiednim przyłączem wodnym, gdzie woda pod ciśnieniem pomaga nam zagłębić taką lancę w grunt. Czyli to jest wbijanie z opcją wpłukiwania w grunt. Jeżeli taką lancę instalujemy poprzez odwiert w płycie dennej albo w płycie posadzkowej, to żeby uszczelnić ją z tą płytą, stosujemy paker iniekcyjny, paker do lanc. Przykręcamy go taką samą złączką z gwintem 1/4 cala. Taki paker ma średnicę 18 mm. Musimy wywiercić w betonie otwór o średnicy 20 mm po to, żeby odpowiednio zakotwić i uszczelnić takie złącze przed wykonaniem iniekcji. Drugim asortymentem, jeśli chodzi o iniekcje gruntowe, którą możemy wykorzystać do iniekcji pod płyty posadzkowe albo pod płyty fundamentowe, jest system, który się nazywa Geopacker. Geopacker to nic innego jak kompilacja pakera iniekcyjnego i krótkiej lancy. Mówiąc krótkiej, mówię tutaj o 3 długościach. On jest dostępny w długości 40, 60 i 85 cm. Jeżeli takie zagłębienie jest dla nas wystarczające, to możemy posłużyć się geopackerem zamiast posłużyć się lancą z dokręcanym pakerem, kotwionym, tak jak wcześniej mówiłem, w otworze wywierconym na przestrzał płyty
posadzkowej. Te geopakery występują w 3 długościach i 2 średnicach, 16 mm i 18 mm. Dla pakera o średnicy 16 wiercimy otwór o średnicy 18 mm. Jeśli mamy geopaker FI 18, wiercimy wiertłem FI 20. Podobnie jak lanca, geopaker wykonany jest zbudowany jest na jednej rurce bez żadnych elementów złącznych. Jest wykonany z mechanicznie utwardzanej stali, także taka rurka, mimo że średnica ma 10 mm, ona jest naprawdę bardzo sztywna. Można to popróbować nawet na tych dłuższych geopakerach. I na końcu takiego geopakera, po to, żeby ułatwić zagłębianie w gruncie, mamy grot podobny do grotu łączący te funkcje, które miał grot lancy Profi, z tym, że ten jest grotem niskociśnieniowym, wyposażonym w magnetyczne złącze, które uniemożliwia nam niekontrolowane jego usunięcie, natomiast jak już zagłębimy na odpowiednią głębokość przez płytę, zakotwimy paker w otworze i zaczniemy podawać iniekt, wówczas przy minimalnie większym ciśnieniu niż opór gruntu ten paker przy relatywnie niskim ciśnieniu jest wystrzeliwany i podajemy żywicę bądź iniekt cementowy w konkretne miejsce. Takie iniekcje stosujemy albo do wypełnień, to najczęściej są iniekcje cementowe, do wypełnień, do stabilizacji gruntu, jeśli on nie jest zagęszczony, albo geopaker może nam służyć do iniekcji żywicznej, na przykład poliuretanowej, która ma na celu podniesienie posadzki. Jeśli chodzi o elementy przyłączeniowe do pompy, to podobnie jak w lancach Profi, mamy możliwość dołączenia się albo kalamitką płaską pod iniekcje żywiczne, albo zaworem z zasuwką w przypadku iniekcji cementowych. Również kolejne podobieństwo do lanc Profi to jest system zagłębiania. Wiercimy otwór na wylot płyty dennej. Dla ochrony gwintu nakręcamy pobijak i wbijakiem mechanicznym zagłębiamy paker na konkretną grubość, tak żeby guma zagłębiła się poniżej powierzchni płyty posadzkowej, żeby można było dokładnie i szczelnie go zakotwić. Obydwa systemy, zarówno lance Profi, jak i system geopakerów, mają swoje ulotki, dostępne są w naszych biurach w formie drukowanej albo na naszej stronie w formie elektronicznej. Można zobaczyć, w jakich sytuacjach stosujemy, jaki osprzęt jest potrzebny do wykonania iniekcji, do zastosowania, jakie są możliwości, jakie akcesoria towarzyszące będą nam potrzebne, żeby skorzystać z tego typu elementów aplikacyjnych, czyli albo lance Profi i wtedy mamy, można powiedzieć, dowolną długość, albo iniekcje podpłytowe, geopakery 40, 60 i 85 cm. Podsumowując, opowiedziałem o geopakerach służących do iniekcji podpłyty i o rodzinie lanc iniekcyjnych Profi, które służą do iniekcji w grunt. Dziękuję.